Ya, kalau udah dites, udah dibersihkan epapnya, tinggal di assembling ya, tinggal dirakit lagi, dipasangin ke bodi indoor AC split ductnya. Ini AC 1,5 PK satu pas, kapasitas 12.000 BTU, merek AC-nya Midea ya. Dia untuk Midea pakai kompresornya, dia kalau untuk AC Midea ini pakai kompresor GMC ya kemarin, tapi ya umurnya kalau sekitar 3 tahun sampai 5 tahun kita bisa ganti pakai kompresor yang lebih bagus. Kalau kompresornya jebol, ganti aja pakai merek Matsushita. Kencangkan bagian bautnya. Jangan lupa sebelum dipasang dicuci juga ya. Mumpung lagi turun epapnya, diturun. Karena kalau AC split duct ini biasanya jarang dicuci karena susah untuk aksesnya. Nah, kalau lagi turun begini epapnya sekalian kesempatan ya, cuci sekaligus. Oke, lanjutkan. Kalau udah, jangan lupa pas penampungan udah dicuci, masuk